kasih kecap asin terlebih dahulu babinya tadi yang sudah kita bumbu ya. Nah, kita kasih sedikit saja, kita aduk dulu sampai rata. Ini kita mau masak babi kecap ya. Babi kecap. Kita kasih ya, kalau saya lebih suka masak babi kecap itu ada kecap asinnya ya. Jadi nanti enggak pakai gula deh. Enggak pakai garam. Oke, sekarang daging babinya sudah saya simpan di dalam wajan ya. Sekarang kita siapkan untuk memasaknya ya. Sekarang kita masukin dulu ininya ya, bumbu-bumbu tambahannya ada bunga beka, kayu manis dan cengkeh, kemudian ini jahe ya. Jahe ini sesuai selera aja. Kemudian kita kasih gula sedikit. Lebih enak sih sebenarnya pakai gula merah ya. Cuman ini kita pakai gula pasir saja, sedikit saja. Oke, kita aduk lagi, kita aduk sampai rata. Oke, kita hidupkan apinya ya. Apinya kecil saja ya, kecil setengah ya. Apinya kecil saja. Kemudian kita tambahkan airnya sampai dagingnya tenggelam ya. Airnya sampai dagingnya tenggelam. Kita ratain dulu. Oke, cukup ya. Jadi kita ratain sampai kita tunggu beberapa saat sampai mendidih ya, sampai dagingnya matang. Oke, jadi ini setelah beberapa menit kita masak ya, jadi kita lihat airnya sudah mulai surut ya. Nanti tergantung selera, kalau memang agak keras berarti cukup, tapi kalau memang kita mau lebih lembut lagi ya kita tambah lagi airnya. Ya, selanjutnya. Oke, jadi karena dagingnya udah matang, kita akan masuk ke langkah finishing. Sebelumnya kita perlu buat yang kental karena ini request dari istri saya. Kuahnya harus agak kental, jadi kita tambah lagi kecap. Kentalin aja ya. Oke, jadi ini hasil masakan kita tadi, babi kecap.